كانوا قليلا من الليل ما يهجعون، وبالأسحار هم يستغفرون. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. Тахана вай дуьйцур ду хьал. ТӀаккха хьал иза, адамийн, вай маттахь хьал аьлча билгал ду иза. Оьрсийн маттахь и грамматика, обстоятельство образа действия. Обстоятельство образа действия олу цунах. Масалан, جاء محمد. Мухьаммад хьавеара. ХӀинца хаттар ду вай. Иза хьал бохуш йолу правило, цунна хаттар хуьлу, иза отвечает на вопрос как, كيف олий. Мухьаммад муха веара? ضاحكا, велавелла волуш хьолехь хьавеара иза. ХӀинца вай эцу предложени хьаьвсича. جاء хьавеара, محمد, Мухьаммад. Хьавеара محمد. Мухьаммад фаӀил ду вай. ФаӀил муха хуьлуш дара вай? مرفوع, рафӀ хуьлуш дара. ТӀаккха хӀинца и Мухьаммад вай хьаьвсича, ойла йича, маӀрифа ду иза. То есть определённое состояние, определённое ю. ХӀунда? ХӀунда аьлча собственное имя йолун дела. ТӀаккха Ӏалам олу цунах, Ӏалам иза маӀрифа хуьлуш йолун дела даима. Ткъа, масалан, вай хьаьвсича, цуьнан хьал муха дара техьа и схьавогӀучу хенахь Мухьаммад? Хаттар до вай, كيف олий. Жоп ло вай, ضاحكا олий. Велавелла волуш хьавеара иза. Велавелла волуш хьавеара иза. ТӀаккха и хьал вайна гуш ду насб дина. جاء محمد ضاحك ца эли вай, ضاحك ца эли вай. ضاحكا эли. Ткъа хаьа вайна цунах хьал иза даима насб хуьлуш ду. Иштта го вайна я ضاحكا шена тӀехь артикль йоцуш. Цунах хаьа вайна иза накират хуьлуш дуй, неопределённый. Масалан, ذهب زيد باكيا. ДӀаваха Зайд باكيا, воьлхуш волуш. ДӀаваха фиӀл ю. زيد фаӀил ду вай. ФаӀил марфуӀ. Муха вахара иза? كيف؟ باكيا, воьлхуш волуш дӀавахара иза. Кхузахь гуш ду вай насб. Ткъа, масалан, نظرت هند, Хинд хьаьжира. Хинд зудчун цӀе ю-кх. Муха хьаьжира иза? كيف؟ متعجبة, цецъяьлла йолуш, тамаш беш йолуш хьолехь. Кхузахь насб ду вай. ХӀунда ду насб? ХӀунда аьлча хӀара хьал долун дела. ХӀара хьал ду, хӀара хьал ду, хӀара хьал ду. ضاحكا аьлча حال منصوب، باكيا حال منصوب، متعجبة حال منصوب. ТӀаккха хӀара хьал кхузахь صاحب الحال эр ду-кх вай, и хьенан описание, хьенан состояние вай билгалйоккхуш ерг? Мухьаммади. Кхузахь хьенан состояние вай билгалйоккхуш ерг? Зайди. Кхузахь хьенан состояние ю вай билгалйоккхуш ерг? Хинди. ХӀинца ша дерг кхузахь Мухьаммад, Зайд, Хинд фаӀил ду вай, действующее лицо. Цу действующее лицо, цунна куц, цунна кеп билгалдаьккхи-кх вай. Цундела цунах хьал олу. Иштта мафӀул бихӀи. Цунна хьал а хила йиш ю. Цунна хьал билгалдоккхуш а, не обязательно фаӀил царна къаьстина ду иза. Масалан, ахь эр: اشتريت، اشتريت, ас ийци, اشتريت, ас ийци, اشتريت الكتاب. كتاب жайна. ДӀаерзо йиш ю хьан эццахь предложение. اشتريت الكتاب аьлла точка. Ну, хӀинца эц жайни хьал муха дара и оьцучу хенахь? عند حدوث هذا الفعل, ахь и действие ечу хенахь цу жайни хьал муха дара? Билгалдоккху вай керла, كيف؟ جديدا, керла яра иза. جديدا. جديدا аьлла. ХӀинца кхузахь мафӀул бихӀи. Масала, اشتريت фиӀл фаӀил ду вай, الكتاب пострадавший лицо. ТӀаккха прямое дополнение иза كتاب мафӀул бихӀи, иза насб ду вай. МафӀул бихӀи мансуб хуьлуш ма дарий вай, иза дийцира вай. جديدا аьлла, иза хьал ду. ХӀокху мафӀул бихӀи хьал ду-кх билгалдаьккхинарг. Муха жайна дара иза? Керла жайна дара. Керла бохуш дерг тоже мансуб ду. Цунах حال منصوب олу. Хьенан хьал ду кхузахь билгалдоккхуш дерг? ХӀокху мафӀул бихӀи хьал ду-кх. ХӀинца книган тӀера дӀайоьшу вай. باب الحال. Хьал дуьйцуш долу дакъа. الحال هو. Хьал хӀун ду техьа? هو الاسم المنصوب. Шен насб хилла исм ю-кх иза. Хьал кхаа декъехь ду. Хьал, масалан, муфрад а ду, хьал жумла а ду. ТӀаккха шибхӀ жумла а хуьлу. Ну, тахана вай дуьйцун дерг декъа муфрад долуш долу хьал ду. Мелла дехо шархь вай урокаш чу кхуьйсучу хенахь, цигахь кхин деха дуьйцур ду вай. ХӀинца хьал хӀун ду? اسم منصوب. Шен насб хилла исм ю-кх иза. Исм аларца юкъара ели глагол а, хьарф а, фиӀл а, хьарф а юкъара ели. Мансуб аларца юкъара дели мажрур, марфуӀ. ТӀаккха насб ду цуьнан хьукм. Ахь аьлчи, جاء محمد باكي аьлча. Иза хьал дац. باكيا. باكيا. استيقظت, со самавелира, نشيطا, каде волуш. المفسر, хӀинца и муха исм ю иза? المفسر, билгалдоккхуш. لما ابهم, билгал доцуш долу, من الهيئات, билгал доцуш долу хьолаш, куьцаш, кепаш билгалдоккхуш. Масалан, ахь аьлчи, ذهب محمد, Мухьаммад дӀавахара. Ну, и дӀа ма вахана иза. Муьлхачу хьолехь вара и воьдучу хенахь? Билгалдаьккхиний ахь? Ца даьккхина. Ткъа и билгалдаккхар цунах хьал олу-кх. ذهب محمد, дӀавахара иза, مسرورا, самукъадаьлла а волуш. نحو قولك, хьан даше тера: جاء زيد راكبا. Зайд хьавеара, كيف؟ راكبا, цхьана хӀуманна тӀехиъ волуш. Говран тӀехиънехь, машен тӀехь виънехь. Я, масалан, جاء زيد ماشيا. Зайд хьавеара муха? ماشيا, гӀаш. ركبت, со тӀехиира, الفرس, говран. Муха говр яра иза? مسرجا. То есть шен тайина, нуьйр тиллина. لقيت عبد الله, суна дуьхьал кхийтира Ӏабдуллах. Муьлхачу хьолехь вара Ӏабдуллах? راكبا. То есть цхьана хӀуманна тӀехиъ волчу хьолехь вара. Говран, эмкалан я машен. وما أشبه ذلك, иштта цунах тера и тому подобное. ХӀинца, ولا يكون الحال, хьал хир дац хьуна, бах цо. ولا يكون الحال, хьал хир дац хьуна, إلا نكرة, накират бен. Накират бен хир дац хьуна хьал. Хьовсал вай масале. جاء زيد راكبا, гой, кхузахь накира ду. Цигахь дац, то есть накира неопределённый ю. Цигахь جاء زيد الراكب олийла дац. الراكب аьлча сифат хуьлу. ТӀаккха хьал хьо дийца гӀерташ валахь, накират хила дезаш ду. جاء زيد راكبا. ركبت الفرس مسرجا. مسرجا. Масалан, مسرجا. Артикль ю. راكبا. То есть артикль яц. Накира дуй, неопределённый ду. Кхузахь то же самое накира дуй, ду. Хьал иштта хуьлуш ду даима. Цул тӀаьхьа бах цо: ولا يكون, хӀинца и хьал хир дац хьуна, إلا بعد تمام الكلام, къамел дуьзначул тӀаьхьа бен, къамел чекхдаьллачул тӀаьхьа бен. Масалан, хьовсар вай дуьххьара долчу масале. جاء زيد аьлла. Эццехь сацо йиш яра вай предложени вай лиънехь. Зайд схьавеара аьлча, маьӀна кхочуш хуьлу цуьнан. Делахь, хӀинца и جاء زيد аьлча предложени дӀаели вай, маьӀна кхочуш хили вай, тӀаккха тӀетуху вай, эццехь предложени чекхъенехь, راكبا аьлла. Цуьнан хьал. ركبت الفرس, говран тӀехиира со, кхачам бара вай эццехь сецча. Делахь хьал дуьйцуш делахь, Предложени чаккхенехь хьадало мусражан. لقيت عبد الله راكبا. Иштта эр дац вай, масалан, جاء راكبا زيد аьлла. جاء راكبا زيد аьлла эр дац вай. Масалан, иштта хӀо метте ракиб диллина. جاء راكبا زيد аьлчи, кхочуш хир дац вай хьал. И кхочуш хӀунда хир дац? ХӀунда аьлчи, بعد تمام الكلام, къамел кхочуш хиллачул тӀаьхьа хила дезаш ду иза. ولا يكون صاحبها, цу хьолан да, то есть хӀинца вай и шех лаьцна хьал дуьйцуш верг, إلا معرفة, маърифат бен хир дац хьуна иза. То есть определённый хир ду хьуна иза. Ша хьал накират дара, тӀаккха и цуьнан куьц вай дуьйцуш дерг, цуьнан кеп вай билгалйоккхуш верг, иза маърифа хир ду, иза определённый хир ду. Масалан, جاء زيد, Зайд, хӀара маърифа ду вай иза, то есть определённый ю вай иза, я неопределённый ду иза? Зайд определённый ду, маърифа ду. ХӀунда? ХӀунда аьлча Ӏалам ю Зайд, собственное имя ю. Собственное имя определённый ю. ركبت الفرس. ركبت الفرس. الفرس аьлла го, صاحب الحال الفرس ду кхуза. Ал артикльца маърифа хили вай, определённый хили. Цундела хьал ولا يكون صاحبها، يعني ولا يكون صاحب الحال إلا معرفة. لقيت عبد الله، Ӏабдаллах цӀе ю. Ӏабдуллах Ӏалам. Иза маърифат ю вай. ТӀаккха определённый состояние. Цундела вай хьал дарий дуьйцуш долу. И хьал дуьйцуш, вай шех лаьцна дуьйцуш верг хуьлийла, мафӀул бихӀи хуьлийла иза, я фаӀил хуьлийла, башхалла дац, иза даима маърифа хир ду. То есть определённое состояние хир ю. Ша хьал иза неопределённый хир ду. Цу тӀехь кхачам бийр бу вай, والحمد لله رب العالمين.